အင်္ဂါသားသမီးများအတွက် အရပ်ဆယ်မျက်နှာ စည်းခြားဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbe buddhā jinapañjapaccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapañjapaccekānañca yaṃ lābhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapañjapaccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapañjapaccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapañjapaccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripañjapaccekānañca yaṃ siriṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipañjapaccekānañca yaṃ iddhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapañjapaccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapañjapaccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānapañjapaccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapañjapaccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu.